tutaj był, słoneczko z nieba skradł, lecz nazwiska jej nie znam, adresu nie znam też i dlatego szukam, wołam wzdłuż i wszerz. Czy tutaj mieszka panna Agnieszka? Taka milutka, takie oczy ma jak fiołki. Od tylu dni szukam do wszystkich drzwi, pukam, lecz jej nie mogę znaleźć, choć tak bardzo chcę. Przez cały dzień powtarzam wciąż te same słowa. Ile kamienic, ile ulic, ile bram. Czy tutaj mieszka pan